Aluukkut takulluartuuteqarpunga 3D Spillet takulluaritsi. Jonas writes. Jonas writes. Ajorsuarli spillerpaat. Tassa spilleqqinnialerpara. Qaamanngilaraluunniit qanoq uttarnersoq. 99. Last, last. Taarsuarli spilleriarakku taanna nunarsisoq. Anorussanerpara aasiit ullumikkut. So what's the play? I say we take the ghost by surprise. We just need a way to get into the basement in secret. I'll cover that I found an entryway into the basement long ago. I locked it up as soon as I found it. I'm sure the ghost knows it exists, so you must be cautious. I'll do my best. I'll finish up my investigation tonight and we'll meet right back here tomorrow. Aallartik. Qangarsuarli spillerpaat, tassa spilleqqilerpara. Miunneqarnera kukkuajappara. Maluginiarigaana uani stuimmi. Aa, usima. Ika. Peliusimas. Lost connection. Taakku eqqaamatsiarpara. Assaa sukkaartorami. Neriuppunga Foxyussakka. Music box. Hello. Music boxiuvoq. Pilersuutaakki piinnaavittoq imaattarpoq. Una kukkuku. Uma kukkukuusimavoq. Naaponi. Oonimut toqungaan. Kukkuku. Box. Aa. Sooruna 5 millioner ajortoq. Taava qangarsuarli spilleriarakku taava puiu. Aa, utsila. Aallartipput. Peli takunngikkakku taanna. Aasarsornalugu pisut taanna maju. Bonnie Chica, Bonnie Chica. Back. Qanormi taava iluatsitsisarsimasoq. Qanoruna uanga paasisariani paasinngitsooriga. Ilumoortumik. Peli takoqqaalaarpoq. Music box. Tuisoriasaa. Qaquguna-assalerpara sukkanermut. Boxi. Boxy boy. Nå, taakkua minutseruttuaat. Tuavi, tu, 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 tu. Kusimaat toqunikuullunga. Taanna toqqaraluarpara, qanalaarpaanga. Tarrinnaavittimattoraluarpara. Orsi aggerteqqaarlunga. Imaanni paani paani. Piusi porsiuna qanoq pisoqanngitsoq. Chica-simavoq, Bonnie-unngilaq. Freddy. Freddy, Freddy, Freddy. Piusi porsituavi. Taava. Bonnie. Bonnie. Saaqanoruna eqqarsaatiginiarnartorujuit tamaasa. Suk. Taasinnaanngilaq music box. Chica. Chica niarit. Chica simas. Chica, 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 Chica. Betty. Music box. Ja! Una tallimanik naavara. Isiginnaarniarpiuk? Aanat. Soorunalimi isiginnaarniarpoq. Ja. Kiisami. Maannakkut taagusimagunarpugut una. Honey Night. Una naggataamik misilissinnaavoq. Ready to venture into the unknown? I guess we're as ready as we'll ever be. Yeah. This door will lead you straight to the center of the basement. That's where we'll find our ghost. Now, I took a peek and scouted out the basement while you were doing your investigation. Did you see anything? Well, from what I could make out, it seems the ghost has turned the basement into their own little game. Alright, then we need a plan. I say we go along with whatever game the ghost is trying to play with us, and trap her by surprise. Well, how are we going to trap the ghost? Trap her here along with other corrupt spirits. To let them rot as I have for centuries. Alright, then this is it. If this works, Paul, I may never see you again. So I guess this is goodbye. Yeah, I guess it is. What a journey this has been. But let's finish this. Jonas Wrights ends tonight. Jonas Wrights. Aallarti. Assa sukkaruttorami. Unnugu kingulleq parnaarsi part 2. Parnaarsi part 2 misilinnikuunngisaannaq. Aamma taamatut survival mode-ia. Misilissavara. Music boxi tassaaq sukkaluummik. Music boxi una qanoq iluatsitassaaq. Music boxi. Aa! Taamatut sukkaneroq. Keyboardikkut sukkanerukulluni. Music boxi. Taava. Assut tungaanut. Parsi, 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 parsi. Pani, pani, pani. Parsi, parsi, parsi. Peli, peli, peli. Peli. Tamarmi. Passe, passe, passe. Passe, passe, passe. Very, very good. On. Kingusinaarpunga qangammassi unnoqeqqaarnartoq. What? Mango. Aqunnissaa nalunarnerma. Ass, qanoq ottagaasimaneq. Tapinngilanga. Isilittarsinnaavara. Tupassaarutaa sukkartuneruvoq. What the fuck is this? Nassaariniarsarissuara. Mango ujarniarsarissuara nassaarinissaata tungaanut. Tassa sukkasoorujussuarmik piniarsarissuara. Immaqa qinngoqqaliaannavillunga, ja. Misilissuakka, taanna eqqannittoqarpat qinngorlugu. Nope. Qinngorsinnaanngilaq. Taanna takkussimappat. Una. Qanorpiaq sukkatigisumik ujartugassaava? Misilissuaq maaniinnaavillunga maskeqarnissama tungaanut. Music boxitut aamma ujagassartaqarpa? Aallartinngilaq. Hallo. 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 Minutsilersuut. Tammariga taanna nipeq. Kaluiguna tammariga. Massaqattaaq. Hallo. Tassa qinngoqqaarnaraluarpoq. Maskeqarnaaq. Naaqata pingasunngorpoq. Misiliinnarpara taanna maskeqarnanga. Maskeqarnivillu. Taakku. Tamanngulivippusi taamatut pisoqanngitsoq. Sisamanngorpoq. Sisamani taava qanoq pisoqassaava? Sisamani ujagassaqarsoq. Paasinartorujuk. Sisamani. Aha. Oqartuuna. Sittoqanngilaq, kaluinassaagaluaq. Tamakku tikitsigisut. Isigiinnassanngilarma. Hallo. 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 Qanoq naavara? Whoa. I'm back. She must have gotten in my head. Paul Bear, where are you? Please don't hurt me. I knew you were here all along. While you were sitting in here, behind that costume, I was waiting. Waiting so patiently for another one of your little puppets to look way weren't supposed to. Once I'm done with you, I'm going to take your little puppet and split his skull. Not this time, he's different. Oh, really? Let me ask you this. What makes you think he will be able to avenge your spirit now? This. It's done. Qaammalli naakatareer. Spilli aliikkutaajusarpoq taamatut 2D, 3D-mi ingerlalluni taava soorlu. Naak takorloorsinnaavara skærmita ilaa nakkarteriaratsigu mikisuaraasarpoq. Taamaaleriarlugu saniatigut computerimut saattarpugut. Saniatigullu aamma matumut. Taamaaleriarlugu uterteqqillugu taamaaleriarlugu skærmiaqqakkut aamma taamatut aallarteqqittarlugu. Taamaaleriarlugu una naggataassaani paanaasip 24-mut uteqqillugu qanoq iliussanerlugu naluleraluarpunga taava spilli aallartilluarpoq taamaattoq. Pilersuutaa imaattukkulerpara. Spilli taamaattoq aliikkutaajusarpoq. Taava. Takutilaariarlugu sinnera imaattussavara. To be continue. Instaalersimagaluarpara. Remote. Imatut sanasinnaagaluarama. Ano. Normalt isikkoqassagaluarpat taamatut sanasaraluarama. Uanga taamatut 3D sananiarlugu unnuk nalugakkit. Uanga sanallaqqittuusorinngilanga. Taamaattumik sanasinnaagaluarpunga kisianni uanga naluara qanoq aaqqissussanerikka. Isikkussaa naammassisimavaa Bonnie. Maranimi isikkussaa quilertanersammaas tadavissuni. Chica aamma taamatut. Foxy ajupalaanngilaat. Alimpa akornap. Quilertaleraq. Isikkussaat takoreersimagaanni nammineq sanasinnaanngorsinnaavutit. Aallarteqqaarnermulluunniit soorluuna. Nammineq assiliartassat nassaarissuat. Taava ilusilersornissaa nammineq aallartissuat tassanngaanniit. Qanoq pisoqassanersoq, qanoq ingerlassanersoq, ilissi nammineq takorloorsuarsi. Taava uuma taamatut ingerlannerani. Ilersitsivoq. Okay. 2020 pisimasoq siullermisik. Naa, nanginnertassaa aajuna. Nanginnertassaa toqqalaartorujuuvoq. Issarniarsiutiga aamma ilaassappat. Positivi aamma ilaassavaa. Soorunalimi. Toqqalaartorujuuvoq isikkui. Spillernissaa tullissaanut tuutaanut nuannerulaartorujuuvoq continue-rtaqarami. Misiunnertaqarpasippoq. Illut qanoq ittuussaneriani misiunnerteersitsippai. Pileqqilaassapput. Jonas Nielsen. Jonas Nielsen. Makukuassuut. Naa, spillernerinnarnianngilaq. Maaqquinnasinnaasnu pisinnarluarsimassasoq tamassi bye, spillinut taama takuss. Naluara tuutaanut ingerlariaqqissanerlunga suli spillingassanut ikkaariarama. Tamaanga naaniartalerpoq aasiit. Tamassi bye. Quinnasinnaasnu pisinnarluarsimassi. Innarluarsimassagassi. Tamassi bye. Gabi.